Asante lakini nasikia vizuri guy. Akimso asante. Kenya betikira kofia. Babu hiwaba. Takeoere gasesi. Ore kiorare dia. Kuikuwa wega maki asante. Adeta wesai. Ndio hapa kuna hii hewa mbele na utopata. Nona kila togeste sike hau. Hata 6. Tako dikira to. No kajira ria karekera. Thank you. Thank you. So much. Kaizara kagonio giakwa. Ani ndirenda mucene. Ni guturia na mukwa. Quería decir que yo sagire que. Yo quería que me sagire que cogasa. Aquí asante. Oh, God bless you abundantly. Mana que go to Syria ma. Me Syria na mbega na me Syria ma. Ayo. Oh. Haya. Hey, wana mwingi muno. Nimefurahi. I'm so excited. I'm so happy. Ndukijera hora oza we. Kai wali wa we. Muthoni wa Kiruba ni aracukireirie kuma bururi wa UK na riu macambiki ni makenereire muno undu ucio tondu ni maramumicite muno. No riu ndanagiuka muko matheri ni arareheire chef Gathemba kiratu na gift ingi na ararehera nginya Stacy karatu na gift ingi. Maroneka makenete muno kwanza Gathemba ona ndiraigua kuheana cai ni uria akenete ni wendo ucio wa Kiruba. Nake wa Kiruba ni arakioneka na ngoro njega tondu ni araririkana aria atigite Kenya kumarehera tuheo. Kuu ni kuonania e ngoro njega. Na riu kwi macambiki mukite comment section ta Lavishly ni acagiria akauga God give me friends like Muthoni. We love her. She has a good heart. Nake Mtukufu ni acagiria akauga hii tabia sipendi ikiwa na wanaume msee. Ai Gathemba umeshangilia vibaya, umeoverdo. Nake Milka Joyce ni ugite we love you Muthoni. You are good hearted.